kardom, aphrangsi kadokave tame binong vele thot tame labangso YouTube channel along mate DTAC labangso a-talk show nelitum vangthulo. Labangke nelitum along penong ve nangchetongdun do, lake DTAC a-president kehai Khonsing Teron, alangli ke Bithung tame general secretary lo, kehai Khonsing Teron, lapu alangli lo. Kardom. Lason thaksi nelitum along kopai kimi pen women wing in charge ladak DTAC along, alangli ke Jonali Phangchopi, lapu alangli lo, alangli nangchetonglo. Lason thaksi nelitum along nangchetongdun thulang, alangli ke Bithung constituency along labangso PS along tame dak Dongkamukam High School right wing along tame alangli president lo, lapen DTAC along tame culture in charge lo, lapu alangli men Rita Beypi, lapu alangli lo. Lasi penong ve neli men abang kejutsi Humbor Sing Ronghang, neli DTAC along lamjai sarpo, mate spokesperson, lapen neli Bithung constituency along publicity secretary lo. Lasi penong ve nelitum DTAC pen kachingvai ponji labangso arsikjit alamthe nelitum kachingvai ponji lake non hetjong, non malom social media along theklong itum asar J I Kathar aphan kalili kalanglang alam karbok ponthap, karbok ponphru lapuson inut banghini BJP atum pen chenglo kaprek kaprek political party inut banghini AICC atum ta do. Lason karbok thap aputhak ta chingvai ponji mate chingki ponji nelitum. Lapen ke nelitum along non isi net along kadokave tame theklonglo, isi a-website along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan hala X kopi nangpi pondet ma, kopi pusi nangpi pondet ma, lahai aputhak tame nelitum kachini pen nelitum labangso alam kadokave labangso YouTube channel along nangkelangdun arat kedo-an aphan ta nelitum pachiniji lapen Karbi Anglong arat aphan tame nelitum labangso alam kachepki kachethan along chepaklang ponji pusi nelitum ning hanglo, lasi nelitum chingvai ponpo. Lasi neli arju ingtung, nelitum along Bithung constituency along general secretary mate DTAC along president do nelitum along. Aphan arju ingtung kopi athesi hala alangtum press meet chopha pen itum asar J I Kathar aphan kali hala BJP atum di. BJP klembangphu atum lapen ke inut abang ke lo charli asong. La chininglengpo abang ke sitame BJP along alang spokesperson un kedengdunthu, lahai aputhak tame alang kadokave tame alangli pen le than paklar ponpo. Lapen ke laisi a-website along itum aphan X Autonomous District labangso aputhak tame alangli than ponpo. Aphrangsi nangtum aphan kardom pilo, ningve dak itum kachetong nang me, along ta kurang thu pijirlo. Lasi alangli nangkarju ateng pensi neli isi pen isi lam boi ponpo. Aphrangsi abang ke la non malom BJP along kachepokdun mi asong atum itum asar aphan karbok thap karbok phu labangso alam pensi neli reply pidunpo. Lasi point to point an ke neli penang kachechar abang anim abang ke neli penang than ponpo. Lasi alamthe abang lapu helo, alanglitum bangphli ne bangpho ne la media tot prong si itum asar aphan kasor sakta. Lasi India, dak Karbi Anglong kelang damlote la media kachipi pen, mane media along hai chot, di media along bang hai nai pusi anuttin tame matha pon arokong, lasi media si chipi ra titilo, through media si lam charbok ra titilo. Sitame itum kachitherak ni bang lahelo. Itum media along hai chot ma, Assam government aphan lapen India government aphan itum ajir ding tui pen kang-i labangso aputhak haidun-un-edet, halaso alam abangsi itum therak nangji. Main alam abang di. Pani mati itum 1951 pen kachesong la 244A chonang pusi itum ka-demand kithi kejam ta dolo. Halaso chopahaidun-un-edet abangsi itum katherak nangji main abang di. La itum media along pen chebok ret hai nangji, itum support ta ong nangji pu labang ke chokche dei neli pen matha dam. Lasi alanglitum point to point kejong ateng pen neli tame dak going to itum sar J I Kathar aphan alangli Karbi Anglong along contribution pilo kedo, la ta isong do. Lapen riso ejang aphan ape ari pachetlok-et, la ta isong ke di. Lapen ha Tika along along aphrang pen British kedo tu ahut pen ta alanglitum, alangli dak mapi ho, pangthir thekthe, cha thekthe pusi alanglitum kejongpo. La ta isong ke di. Lapen development jongsi Karbi Anglong, Tuliram Ronghang si development klem pulote, alangli langdun sedet pikpik pu la ta isong do. Lasi isi alam pen langdamlote J I Kathar jongsi hala kuma pu ho Tika alongsi pangthir rong di, hala jongsi alang klem rong pulote, rat ke rat aphan isi anong nu keponji abang ta chance kiri kiri aphan do. Athema hala areng lok tong do ding ke Christian pinang mati. La jongsi J I Kathar alongsi klemlo pulote hadak ke Jo langtha, jaga ke Christian atum aphansi kam klem chot. Lapu ta alanglitum lam parlin tahai. Lake ahok lam lo. Lapen hala development klem lote alangli ke lang select pikpik ba pudun ver ati. Alam ta lo. Development keklem ke badu ta ning dokdik pupe. Sitame neli ke jong kangtung abang ke development pulote labang ke isi abang ke sar ta pulo ning arlo pen abangsi development, main development ke ning arlo pen. Lasi hala tame itum Bithung along development keklem ke nanglitum lang-ik tha. Lason alam di. Voting right ke abangphutin aphan ta kachijokji ajakong pi. Kali ma lang di. Tame Bithung along son son ke belek a-development keklemjilo. Amethang a-right je vote kipiji aphan ta rat atum aphan pipi longle. Di. Meeting kepedo lake democratic aron pen pote rat chepangrum ning aron de basa meeting ta pipi longle. Hala nangtum pi pulo langdun, chini am de social media along kang chethang di Bithung arat aphan kachene. Laso development pupen. Mai meeting pedo lang lang methang arat a-vote anta pachijok longle. Lake jinso sima, ason kaprek pidek kedelo. He Amrit tangka maha bang kopine asakuri ti bang ke hala ke helopik alam lo. Tame vote ke anuttin ta ajakong lo je ne inut 18 years ba te ke parlo pute ne voting right ke dolo pu ajakong do ta. Lang ta pachijok longle pute la kachene kali lam adi. Itum Karbi Anglong arat aphan. Dak Bithung det pulo along kaprek kaprek ahavar tame lason keklem do. Lake isi alanglitum kepudam development lang select tik pu abang. Di, lapen riso yang atum aphan apiri pacheplok pen adukam hoi pu abang ke, kopilo le pu ke, neli jong nangtum dak abang ke, itum la 24 plus ahok kachesong abang pu abang pi atum ke. Diphu arong areng areng se ke approach kedam ke ale ke paragraph 2.7 pichun nangji. Dak aron do, 16 aron do 2.7 ke lake separate voter list. Kapunai aron do pu labang ke High Court pen verdict pilo klem mo district ha kene council along le klem mo pu abang order pilo. Tame hadak tame keklem kle ke Tuliram si keklem kle mati bang High Court pen order vanlo ke. Keklem kle pute apilo te Tuliram hai ro re dalam ma. Ro parcho re dalam ma. Aron akam klemkle pensi development keklem ha. Mane alongle jordet ha kopine pen exchange det non ta. Longri kep kejor tang mati. Lahai Karbi Anglong atangka ahormu kevan kejor pensi tangka vansi rat aphan kepangreng mati. Alu malang de non highway punon jat punon ta lake. Karbi Anglong alongle ko-an de kekon de non solar project punon. Hala ini Sainik School punon. Lahai ke kebonai pen compensation pidek the rat atum pachiru set pachiru set amek pri amek pu. Pro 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 methang longle ador. Atam alangtum chelongle. Lake development abang kevan pusta lake rat atum chenek det pensi. Chenek, akachenek det pensi van mati. Tame alanglitum ke Tuliram alongsi arju nangji, Tuliram nangkejapon nangji, nangkejapon alongsi do nangji. Labang ke false mati di, lake chokchelo lake. Alangli inut a-CEM pute Karbi akhei aphan chinghon det pen le development nangklem mo he. Di. Lapen eson dolang hala alanglitum hemprek hangji pulote buma pri ho, ruling alongsi do nangji. Labangso ruling along kedo ke non het non rai lo. Ha 1951 pensi labangso ruling along dodunlo. Congress ahut ta dunlo. Di, aphrang Congress ahut ta dunlo, aphi Congress ahut ta dunlo. BJP along ta non ningkan ingkoi kepeng. Dodun bom seta Karbi Anglong aphan latum klem pipedet. La election ahut ta manifesto ta piponpe atum hostel lam ke. Pulote latum along ke dodun pialis bla. Di, Karbi akhei aphan nonke kapangvir akam si klemrong. Lasi pini arni hala X puta kipulong ta lalo. Lake kethenei lo aphrang MoS chesign lo halaso ke SDC, KSA, KNCA lapen Dima Hasao Opinion Student Union atum pensi MoU sign lo. Hala ta Sixth Schedule kapangbo, Sixth Schedule alam ke kapangbo, mane ke delete council atum klem lo. Sami non eson abang ke itum aphan nangkaphere det ke lalo. Ya, India government punon Assam government punon nangphere det lalo. Je song sok atum risim ko lata. De. Pini asong pen atum ke keklem dalo. Risim ko atum ke lake okchun prang song atum song sok atum si jakong kethenei si MoS tu chetoklo. Je la dak itum Autonomous Council ke hala 2.6.2 along le pini ke jongdo dak. Ladak abang ke DC pensi nanglangpo aron lo. Lasi pini arni halaso apot chetok si dak abang ke X pu dam nangji pulong lo. Sarang thang mo didi. Man ke itum mo Autonomous State chipuni dei dak ke Zilla Parishad pusi mo-an ke amen do-i pu alam ahok lo lake. Lake ya chubai lo sar nangthan ta. Lapen itum aphan sar nangthan lang ke Karbi atum aphan ke, labang ke itum aphan politics aron pachini le nangji, politics papathu ke le nangji pusi sar nangthan lo lapen alang abang ke culture lapen kapathu akam ansi pachari soneng pu alam kata ahok. Sar ningje lo non alam klang lo. Dei. Nangtum non social media along theklong lo ke dei. Ala constituency tin si 15 lakh nangpini non la football apathu aphan. Lake lahai pekem rong pon non hala itum ex nangkipu adim abang ke itum chisong dun dile. Pusi penjoy rong pumati. Football match pipo, ladak football match mama, kehai aphan ke 50 lakh, 50,000 pi, 60,000 pi lapuson. Pen chief guest atum dam ni jajan si lapuson si klem longpo. Lake ahok alam lo, sar nangthan ta itum jai sar aphan. Laso alam ke ahok lo. Lapen ex pulote nanglitum matha tha, ex pu ke lake expire tang. Dei, kedamtang aphan si ex pu pu. Laso ex along ke dak a-meaning dopiklo. Ex pulote jo, mane aning kachedok boyfriend, ex boyfriend, guy boyfriend ka. La student atum ta mane ex student lapuson si dampo. Ake, kedam apar kedamtang lo labang ke. Lasi non itum matha ex parliamentary la itum si ST parliamentary pina po labang ke itum non abang ke kachesong thu ata itum ta aphan itum nangkanghoi le po. Laso ta itum chesong nangne po jo. Atum non a militant lo chetau jo ni si non. Ata itum chesong nangne po lapuson lo si itum aphan ke kachesong uve uve nangpan pan si. Rat atum aphan aduk hoi po, rat atum ta select po. Aphan si bang nangklem mati. Autonomous si, three autonomous district parliamentary putang delen, constituency putang delen non ke hukia ex si putang ya. Dei lasi ex si putang abang ke hala lo, hala kachetok along tok pondep si itum aphan ex pu nangpudep. Lasi ex pu meaning ke mo mi amarin ta pathan na, dak ex si putang ke asong nang mong lo, lasi chephere meme, cheji me, chethra meme ex pulote. Itum Karbi Anglong kali delo ma. Dei, Karbi Anglong ke mane itum pina ke thelo lo ma. Longle lang mati. Anke ex putang lo, autonomous state pavir lo te, itum autonomous state ke kachehang ya, ajakong ta lo. Lake 6 along si tok daro mati, paragraph 20 along si tok lo dak ke, yang bunga ko biyo, autonomous council lapen dak ke tribal area nangpu dak, dak si klang dak lo. Lasi alangtum kale paningje thu nang neli ahin dak ke, nove ma, nove, anke lapuson ne, itum propose tame mo alangtum jongsi pini Karbi asom lang te neli tang ko thang dak lo. To tangte, alangli Teron Sangho aphan tame choro lo, alangli ko-an klardak pen rat aphan mate itum kadokave aphan tame chethan rapsar pen itum aphan nangthan pon thek apot alangliphan choro lo, lasi itum along dothulang. Dak DTC along tame alangli ke APHLC ke alangli ke cultural nangthu in charge lo. Lapen ke dak Dongkamukam High School Right Wing PS along tame alangli ke Women Wing ke alangli president pilo mate amei pilo. Lasi alangli pen puthot la ex mate ex autonomous pu dei, laso district pu labangso social media along keklang ham mate la net Google along tame theklong laso website. Lasi laso aputhak apor abang alangli tame puthot kadokave aphan tame laso aputhak apor than pachini thupo. Choro lo, pini wining aphan apor, dak talk show along dak along aphan apor nangpipon thekpo. Si neli ahin pen nelitum laso asong, APHLC asong pen nelitum nangkejongdunji pu alamthe aputhak abang ke neli ahin pen kipudun kangtung alamthe abang ke lapu helo. Non social media along pusitame chethang kluk pen media kenang akorte NGO atum an pusitame sopta ketheklong dak abang si chini dak abang si lasi. Hala Karbi Anglong along, Karbi Anglong Autonomous Council pu along abang kachipudam nangji pu ajin majakong along abang non kipiji, kipiponji aphan dang ave kasi ex pu abang kipudam alamthe aputhak abang, laso alamthe aputhak abang si neli ahin pen kachini tung kangtung. Laso alam abang nelitum a-meaning pusitame chinine lang, lasi kipi aphan si la ex pu abang kipudam alamthe abang ma, lasi neli ahin pen lake kardam kangtung. Ex pu kipudam ningje athai abang ke lake anuttin akorte angjir pum pusitame chini ex pu ke mane ex kedamtang aphan alam lo pusi. Anuttin pusitame chini, ini kevartang alam lo, ex pu alam abang ke kevartang alam lo ma pusi neli abang ke kipudun kangtung he. Lasi ex pu alam abang aputhak abang si nanglitum council along kachari ahemphu atum aphan pusitame nelitum ahin pen nangchini kangtung la council along kachari ahemphu atum. Laso alamthe aputhak abang klardak pen rat atum aphan nangpachini thek asonte monit, ili Karbi atum an pusitame tok anu ara sarpi sarpo atum ta aning klarsak pensi do longpo puson, do thekji pusonsi ning chethe dam. Pen het puthulo lapu, BTAC along nelitum along, kinang kajak BTAC la, President sir kepudam alamthe aputhak. Etika along pen pusitame ha, pini ko-an adim pen ko-an ha? 1951. 1951 pen laso ahut alamthe aputhak pusitame, development ahin along jongsi vanlo pulote, Tuliram jongsi development ahin jongsi vanlo pulote, J.I. sir abangke kakham kedunlok pu alamthe aputhak aphan ta sakuni pudun thupo. Kakham kedunji pu ke avelo, komatsi development apir, development along dodun, dun tungte ning hanghe pu abangke bang yok ta avelo kedi. Lasi neli ahin pen pudampo. J.I. sir jongsi, non kevang kedamtang election along jongsi kilik kachepatedun along jongsi haidet pute lata lason thakthaksi development ne kevan kangtung pu, kevan kangtung te kakham kedunji pu alam ta avelo. J.I. sir kakham kedunverji pu kam, kakham kedun abangke methang edet elongri elongpat, ehavar elongri elongpat, emethang kheiso atum, kosonlo, inglong aso arat atum jongsi chedolong thip, methang atum ason jongsi chi-otlong thiplo pute methang apower dopo, methang jakong dopo, methang chehajar longpo ne autonomous pulote neli pen ke kamatha dam kangtung pen ke ili hem arlo kachoboche kachosomse kopisi kenangji ma pu along abangsi lason aphansi kepudam ma pu jasi neli pen ke neli matha dam. Autonomous pulote emethang along along kopisi emethang ajakong kachipi ma, ne lason choklemji pusitame, nani pen van nangne, nani dam nangnelo, ne lasonsi chojor cholangji pusitame, ne lason api hati pasi ne choklemji pusitame, ne lason akamsi ne klemji pusitame, dang adet along abang dam jokplotpo pu aphan alamsi neli ahin pen ta chinidun. Lasi la-an akethepi iliphan avan nangkepi pen jongsi ilitum evan chepangbodun bon, ilitum man ebeng chejordun bom pulote ilitum Karbi atum kedo thai avelo, Karbi atum det kalilo, inglong aso arat atum anke Dima Hasao, NC Hills atum an pusitame, Garo, Tiwa atum an pusitame ilitum ke kedodun thai avelo. Kon ha, yan jongsi bang nangkipu aling jongsi CM ta, CM Tuliram Ronghang pusitame kroidun hom pen, bang nangkipu alingsi kroidun nangji pulote nangli ta Karbi, neli ta Karbi, ilitum Karbi atum anke muke ilitum i-an van avedetpo, nangli so, neli so pusitame ke ivan kachelongledetji ke nangli prekrelo, neli prekrelo, komatne ahem atumsi avan ave, an chumo ave, langdun mo ave, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Amat lasi laso alam aputhak abang nelitum ningve so alam aputhak along tokso along nelitum kevang abangke la Autonomous Council pu, kachetok longledetji alamthe aputhak koson nelitum la nangkarju kapatini thule thotlo, nanglitum lamtang nangpite contact pen pu jat abangsi nelitum abang mathalo. Alangli, neli ta, BP Phonlame chorolo, alangli klardak alamthe tame alangli, kethan thekpot, lasi kejutsi neli ahin pen thek hini vek tame, ningje ponpo, labangke kejutsi lo, por lo mati di. Lasi neli ahin pen kejongdam kangtung abangke ilitum asar J.I. Kathar aphan kalili kalanglang alam karbok labangso aputhak tame chelangdingdun-edet lapuson jo, arong repin amatsi adin. Alamthe abangke lapulo, ilitum asar J.I. Kathar abang kopine Karbi Anglong Autonomous Council pen mate CEM Tuliram Ronghang atum keklem kedam pine development kevan pulo tangte ilitum asar J.I. Kathar abang kham kedunver titi pusi akoi kipi mati. Lasi labangso aputhak apot abangke, mantu tame kechokche along kejongdunpo. Ilitum along BJP asorkar charilo pu pen ke itum tum longri chepavirdet pen aphisi, tangka poisa tame kevang asonsi theklonglo. Langdam sinang song throk atum, hele ke-ot song resim kangtang ke-ot atum, halaso ahut tame alanglitum chesongpiklo, sitame alanglitum akar-inei lake, Autonomous State kehangji apharman si alanglitum chesonglo. Sitame laso alam varpichorsi kaprek MoS si kachetok. Kali mati, labangso MoS chetoklo, lata ilitum kar alom alongso aphan ke tangka kevanlo tema. Sitame ladak akechokche ilitum a-clause kepon dak, ilitum constitution ladak Sixth Schedule along kapaphu karkam ason dokok lilo ladak ta. Kadokave tame alanglitum chetokri ba monsam donang labang madu ta kroilo. Sitame ilitum Sixth Schedule aphan, itum nangkeraiji aphan jongsi itum chepakhup thulang pulo tangte komat abang khusi kroi ke pine dundedetpo, ningje dundedetpo. La ta isonlo. Lapen ke ilitum along dothulang. Kaprek kaprek compensation atangka penang an do. Lahai atangka tame kipipe adim non puta chesong bomlang. Lata isi development lo ma, itum pudam sinang. Lahai kipipedet ke lake Karbi Anglong Autonomous Council non kachari atumsi cherai laplo lahai atangka ta langdamlo pulo tangte. Tangte alongle aphelang dolor atum amen dolvek atum pi apotsi tangka chelongledetlo pini arni. Halahai tangka konatlo nite. Lata isonlo. Lapen ke ilitum along kaprek kaprek asai dopiklang. Sitame longle phelang pensi kachepadoi lok atangka bihina development pinak. Lasi lahai asai pulo tangte ilitum kosonlo itum kejongdedetpo. Itum asar J I Kathar kejong hak kecheng pen non an, itum Sixth Schedule Autonomous District, Autonomous State tame kevarji angdeng si non theklonglo. Lasi ahut isi halaso alam pen chekok damlo pulo tangte matha langdam meme ahut isi non kachari Kong Tuliram Ronghang CEM akehai. Alangli CEM manme aphrang aphrang Vothatlangso along alangli inut Chief Minister halaso ahut kevang ahut alangli lamchak chipi do Karbi Anglong Autonomous Council ke ladak Assam pen chekak kilo pu halaso ahut kaningje do. Kadokave ta chinilo dei laso alam. Laso ateng pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous State kevanji abangphu kali, alangli non kacharibom a BJP atum ke. Lasi laso ateng pensi ilitum asar J I Kathar tame chinidet apotsi lata kejongdunlo. Lalo lapen hala itum X non website along kadokave tame Karbi Anglong arat atum chinilo. Tamang hudam kopi apotsi itum donangkoklo lata. Lata madu ta chinilo. X pu alam lake kenangkapalerok lake kopi athe lo. Alanglitum la X pu nangklangkle aphrang aphrangsi Karbi Anglong arat aphan pamanghuhedet nangji aphan klardak pen than nangji pulo. Sitame pini arni anta lapuson rat atum pamanghu prong. Lapusonsi non theklonglo, lapusonsi nangkebi ilitum aphan. Lahai asai nangtum chematharam thak pusi ne kadokave dak kethe keding non kacharibom BJP asorkar atum aphan choningridunlo lapen ningjedunlo. Lasi ilitum asar J I Kathar aphan karbok tap karbok phru abangke ington nangpo. Athe ilitum APHLC ke ruling longlelang, lasi nangde tame chikilik nangji lapuson kejong tap abangke. Komatne aphan lake si hini pidet le lale kanghon kali. Itum asar J I Kathar ke kadokave aphan ta lake si lake hini pidet pu alam ke madu aphan ta ningjejelang. Itum asar J I Kathar kaningje ke kerap tangtanglo pulo tangte inut amonit aphan voreng avarsai adon tin pen inut ke voreng avarsai dorep nangji pusi itum asar J I Kathar kaningje. Sitame BJP atum abangke lapu kali. Komatne ahem dampo, soder un-eder hemlo pu tangte suri phlikep phokep pidunpo, la itum alongsi jutkok. Kachongdat nangji ke lapu thakthak mati. Lason tong development pu kipudai ma mate adon tin, edon pen inut aphan sakuri kipi tong la tong development lo. Kali mati, lati, lasi itum asar J I Kathar aphan pini arni anta ade pat kasita kathan kethan tap alam itum theklonglelang apotsi rat det tame pini arni BJP along ke nang support mate nangtum alam nangkarju abangke komsomlo mate jumthaklo. Lasi non abangke APHLC si kevangjilang arni tame ning theklong do, Karbi Anglong arat ta non ke kilu-o kali, non ke APHLC aphan itum asar J I Kathar aphansi vote kejokji aphansi chesik dingdang si non Karbi Anglong arat chin dolo. Lasi kadokave tame inut banghini atum dolang, kamanghu atum dolang, sitame non pen abangke kadokave Karbi Anglong arat tame itum asar J I Kathar aphansi ahokpet development paklem nang, kachingthur avarsai paklem nang pusi neli choningrilo. Dolang kejutsi itum president dothulang, alangli pen tame ning aklong alam puthot pathan thusinang. Pen nangli lam asonsi nangridunpo la development di. Development pulote pen ningje satan, satan ningjelo. Hala Laichan Engleng lapen Salawar Bey atum kaningje Karbi Anglong aphan alangli ke contribution thangnat ta ave pu. Sitame itum APHLC asong abangke chetheklong abangke contribution ave do ke non itum theklonglo. Pini arni di non 2024 anke itum 2 lakhs abangphu ke itum alangli contribution nangkepi pi ateng lo pusi neli chinidamlo. Athema Sixth Schedule abang ke 73 years angbong kedir joi alamsi itum aphan emek nangpephrang lo mati, emek nangpephrang pensi pini non MP ke itum lakh ni sose amonit atum ke itum ke kachini pensi non voter sami kachelong lo mati. La le contribution ke thik kali, alangli kopisi dolang. Dei. Alanglitum ke tangka maha pidampo lapensi kepekrot. Lapen a contribution lalo tangka maha pichompo mane chedorde mane phuphe atum ke non punon benta theklong na PS atum ke kacharvo, kachetheng kachechok. Mane tangka kachedo kedorde he. Chipi kachedorde lasonsi theklong mati. Tame itum aphan ke emek mane kopima nangkeja nangpatheklong a picture nangpilo lalo neli pen ke. Kethan nangtum lalo big contribution lo itum asar ke. Dei kachini. Knowledge is power pen laso knowledge nangpi pensi itum pini arni abang ke emek pranglo pusi lahelo big contribution abangsi neli pen chongnangdun. Athema atovar nangthandelo itum aphan. Itum ke rengke varsai itum chechindetlo non ke. Jakong do, Sixth Schedule lo. Ladak ong itum jakong do, itum chechindetlo. La pen ke thik ke pisi dolang dei. Lasi rat nangtum Salawar Bey lapen nang Laisani Engleng aphan ke lalo neli pen pulo. Nangtum ahut a-contribution kopilo kedo ke, nangtum ahut contribution ke Karbi Anglong division bi. Dei, ahem ari pachipli, pachithu ke pachitha, jail kejang, anta case dolang, ado according atum, helium kuchuna, dei, lima lang. Hala rat aphan kapesung a-contribution tong ke thema ma, nai ma, mati la non itum JSR atum aphan jakong nangpachini, kelo, kethena atum nangtum ta buji tha. Lasi lahai alam ta abang ke rat aphan pamang kori non. Non Karbi atum, sar atum aphan kethan ajoine si, Karbi atum ning isi vet kedo pupo si nangtum abang ke lam nangkiridun. Lam dak chobai kapeklang, kether tapji aphan ke atum kam keklem. Lasi labang chere tu, rat nangkroikre lo non abang ke tu. Knowledge is power pu alam pensi itum pachini pensi, Karbi Anglong arat pensi la rat ke non do thip lo. Ke ning isi ta dopo. Nangtum jari nang binon un-elo. Aphan si neli than chotpo. Tangte apor dolo pusi itum President pensi kejutsi alamthe thanponlo, lasi kadokave tame pinong ave abang ke apor dolo pusi lapu-an si mane labangso talk show abang ke pajutpon kokpo. Lasi nelitum pini dak chetong rapet animarli banghini lapen nelitum a-President mate Bithung a-General Secretary Khonsing Teron akehai lapen kadokave aphan tame chorolo nangchetong thek apot apor ateng pen, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum an aphan tame kejutsi nangtum aphan nanglangdun kecheng pen kejut nanglangdun thek apot lapu-an nangtum aphan suri suri kachoro pajirlo, lasi lapu-an alamthe pensi pajut-ik koklo, kardom.